Nyob zoo tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws nyob rau saum huab saum cua los yog saum YouTube hmo thiab tshua sawv daws. Kuv zoo siab kuv rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Kuv ua tsaug ntau thiab cov phooj ywg sawv daws uas los caum thiab los tiv tam kuv. Yog leej twg tau los nkag rau hauv kuv tshooj YouTube lossis los mloog kuv lawm no ces ho thov los pab los subscribe lossis los caum kuv thiab. Hnub no kuv yuav muaj ib qho xov xwm nyob rau hauv teb chaws Nplog los tham rau peb sawv daws tau mloog mus ntxiv. Qhov xov xwm lossis qhov lus kuv yuav tham tom ntej no yog nws muaj li no. Xws li Nplog nws tau koom tes lossis nws tau tso cai rau Suav tuaj ua ib txoj kev hu ua kev ncaj. Txoj kev ncaj no lus Nplog hu tias thas ntuas, yog peb Hmoob ces hu tias kev ncaj no. Yog txoj kev no yog txoj kev lawv ua kom ncaj ncaj txiav roob txiav hav mus kom mus txog sai dua tej kev uas thuaj pais ntawd na. Tej zaum nej kuj paub thiab. Txoj kev no lawv yuav ua rau ntawm hauv Nab Qhoos Lwm Vees Cas mus rau Vaj Vias. Yog ntawm txoj kev qub lauj no ces yuav siv sij hawm mus li ntawm 3 ham li 4 xuab moos thiaj txog. Tab sis txoj kev tshiab no lawv ua tau txoj kev no ncaj heev, lawv tho roob tho hav mus ces nws yog siv sij hawm mus li ntawm 1 xuab moos los yog 1 xuab moos tawm me ntsis xwb twb txog lawm no na. Koj mus nram Vias rau pem Vaj Vias los kuj yam nkaus, mus pem Vaj Vias rau nram Vias Cas kuj yam nkaus. Ces nws tsuas siv sij hawm li ntawd xwb. Ces txij li thaum lawv ua tau txoj kev tshiab no los lawm ces ua rau cov tsheb lossis cov neeg nws mus los ntawd neeg yuav mus txoj kev no nkaus xwb. Vim tias txoj kev no nws mus txog sai thiab nws mus los tsis thawv tsis piam, mus kev tus tus kev zoo xwb ces neeg yuav mus txoj ntawd dua. Ho txoj kev qub tau neeg tsis mus los vim nws piam thiab nws ua qhov taub dhau thiab nkhaus heev ces neeg thiaj li tsis mus lawm. Txoj kev no lawv nyuam qhuav qhib thaum lub 12 hlis ntuj hnub vas thib, yog uas vas thib 20 tawm lub 12 hlis ntuj ntawd los mus xwb. Yog li ntawd txoj kev no lawv nyuam qhuav qhib tsis ntev no xwb, tau muaj li pas mas li ib hlis no xwb, lossis ib hlis ntau no xwb, ces twb ua rau neeg ua tsheb sib nraus muaj li 20 30 zaus lawm, ua rau cov neeg tuag kiag nyob rau saud lawm, neeg twb muaj li 10 tawm leej lawm, xab phob nyob rau ntawm ib hlis ntau no xwb. Peb neeg Nplog no mas nws tsis tau caij dua tsheb kev zoo na yom, ces nws yuav caij tsheb mus rau kev phem phem xwb ces nws tsuas yog mam mam mus thiab mus, ces kev lem lem ces nws tsis tshua khiav ceev heev. Ces yog li lawv qhib tau txoj kev no nws ua tau txoj kev zoo thiab kev ncaj kev dav ces neeg nyuam qhuav mus xyaum caij tsheb cov kev zoo no ces neeg khiav ceev heev ces nws tsis xyuam xim thiab nws tsis nco qab txog hais tias yuav muaj kev phom sij li cas pom thiab koj lub tsheb koj khiav ceev dhau lawm nws yuav ntab pom, nws yuav npleem pom, nws yuav mus tsoo tim tej pom, lossis kev ntus heev ces ua rau tus tsav ntawd tsaug zog pom los nws tsis nco qab lawm ces nws kuj muaj accident los yog tias muaj ubatihet los tias muaj teeb meem. Ces yog li ntawd cov tsheb uas nws tau ntxeev thiab tau ntog ces nws muaj ntau lub heev lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, muaj li peb plaub hnub dhau los no, muaj lub tsheb Mercedes-Benz no nws yog lub tsheb zoo, cov tsheb no nws yog tsheb Yelamas, cov tsheb no mas nws zoo thiab kim, nyob thaj tsam li ntawm 80,000 mus rau 90,000 dollar no ntag cov tsheb no. Lub tsheb no nws tau khiav ceev heev los mus, nws thiaj li los mus nrau tsib tug twm. Nws nrau na, nws khiav ceev heev ces nws nrau teb tsib tug twm ntawd tuag tag nrho si na. Ces nws yog qhov txawv kawg nkaus thiab nws yog ib qho uas tsis tau pom dua thiab. Los hais tias peb neeg Nplog no tsis kheev caij tsheb mus rau kev zoo ces nws tsis xyuam xim thiab tsis tau pom dua ib tug neeg yuav nrau twm txog tsib tug li txoj kev uas lawv qhib tshiab no. Txoj kev no muab hais los mas lawv yeej qhib rau neeg khiav, lawv sau nyiaj os, tsis yog tias lawv yuav qhib dawb, lawv sau nyiaj, koj mus ib lwm no koj yuav tsum them li ntawm 70,000 los yog 80,000 ntawd nyob rau ntawm koj lub tsheb no, lawv laij tias koj lub tsheb no nws them li cas mus rau li cas, tab sis nws nyob li thaj tsam li ntawd. Koj mus los no ces nws yuav tsum poob li ntawm ib xees tawm li ntawd. Yog li ntawd thiaj ua rau cov twm no tuag tsib tug nkaus, yam txawv kawg nkaus li tsis tau pom dua li. Yog hais tias txhob muaj txoj kev tshiab no no mas tej zaum tej teeb meem no nws kuj tsis tshwm sim thiab. Tab sis txoj kev tshiab no lawv kuj ua, lawv kuj xov laj kab zoo heev, tsis pub tsiaj txhu lossis tsis pub tsheb cav, tsis pub neeg coj mus hla kev mus mus los los li txoj tej kev thuaj pais. Tiam sis ntshe tej qhov laj kab piam los yog li cas ces twm thiaj li nkag tau los rau hauv, ces lub tsheb no nws thiaj li tau tsoo tsib tug twm nws tuag, nws thiaj li tau tuag ib pawg ntawd, ho nws lub tsheb los yeej ntsoog tag nrho si zoo li qhov nej pom ntawm no na. Yog li ntawd leej twg cov phooj ywg lossis cov Hmoob sawv daws, tsis hais Hmoob los Nplog phooj ywg sawv daws leej twg tau mus txoj kev no no ces yuav tsum tau xyuam xim ua zoo saib ua zoo xyuas, tsis txhob khiav ceev heev. Khiav li ntawm 100 los 100 tawm li ntawd xwb, tsis txhob khiav mus li ntawm 150 60 no ces nws ceev heev lawm. Hnub no kuv tsuas muab xov xwm los rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog muaj npaum li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj xov xwm. Yog sawv daws leej twg tau mloog thiab los koom kuv lawm no ces thov ho los pab subscribe thiab los kos tij tam kuv thiab. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj xov xwm los yog tias lwm zaj qhov kev paub. Kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaj los yog lwm clip video. Sawv daws nyob zoo.